ah, uh, ah, uh, ah, ah, ah. Oz veis stuiu levar baul. Igl ei mesa las treis la damaun, mo i vegn buontad, perche che dat in meglier la damaun ch'in stortin da solver. Ed oz sclerinsa tgi che fa insomma quel e co ins fa quel. Ed jeu so veis da co ch'ins sto far quel schi baul. Cheu para negin dad esser staunchels. Ella pasterneria romana a Laax marschi. Ei da far dal tuttas sorts pauns e paunets. Alla Madleina spetga gia sin mei. Bien zusammen. Hallo, sa insomma tschintschada di da quellas uras. Ti, co ei quei da lavar da quellas uras da costa insomma fa quei? Quei perche vus veis la damaun frestgs cornets. Stein nus si aschi baul. Tge fagein oz damaun? Nus fagein oz ensemen ina pasta da cornets. E ti astgas cheu bugen gidar a mi. Astgas cheu trer il resti. E suenter aunc lavar ils mauns bugen. Ok, e quei per Per la higiena. So, lu mandi jeu sescumiar e suenter vai vid ils stortins. Stortins, cornets, gipflis, ni forsa dis ti croissant. Mo danunder vegn quella buontad mesina propi? Il croissant, ün pled fich frances, o? Uschè s'as pudessa natüralmaing eir pensar cha'l croissant deriva da la Frantscha. Ma no, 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 quai es tuot oter. Almain schi's craja a la legenda dal stortin. Id era üna not, l'on 1683, a Vienna in Austria. Durant cha tuot la cità dormiva, d'eiran as furners vi da far pan. Els han però dodi curiusas caneras. Subit han els fat alarm. Conquistaders osmans d'eiran landervi da chavar ün tunnel sot al mür da cità via per attachar la cità pompusa. Sco grazia fich a lur alarm han ils furners lura das-chü inventar üna nouva pastizaria. E quai in fuorma d'üna mezzaglüna per far beffas da la bindera da l'imperi osmanic, hozindi la Türchia. Uschè han els inventà al Kipferl. Bun tschient ons plü tard, disch la legenda, ha la princessa austriaca Marie Antoinette lura maridà ün frances. Ella lascheva però increscher dals buns kipferls austriacs ed uschè ha ella manà quels eir in Frantscha. Al kipferl es lura gnü perfecziunà ed ha eir tschüf ün nom frances, la lune croissant, la lüna creschainta. So, io sun pinada. Super. Dann vegn cun stortins. Genau, cheu vein sal, zucker, Milchpulver. A vitier vegnan malt, levon, aua freida ed ovs. Quei dat musclas. Strugià. Nus mettin en la frina. Ussa reins cheu. Uss strusch la maschina. Ed uss fa la maschina la lavur. Uss ei la pasta ch'jeu mischedada. Lu vein nus cheu quella super maschina. Quella smacca uss plat. La pasta che nus che va suenter meglier da metter en la pigiada. Ja. Mentre che la maschina da zugliar ora. Com fin sto quella esser alla fin? Also l'emprema ei mo per che la pigiada ha plaz. Nus vein che quellas plattas, quei in chilo mintga ga. Nus mettin quei alla pasta e serein si ella. Mo ina ga smaccà giu. Dus puspei si. Lu meins adina pli e pli giu. La pasta vegn adina puspei zulada ora e faldada, per che detti alla fin pliras rasadas da pasta el stortin. En tot datti el davos 12 rasadas. Aschia sereparta la pigiada lu è meglier. Mettin si cheu, sugein nus suenter enamiez quella pasta. Alura schein inaga figein inaga in pèr che vus vesis co quels vesan or. Che zugliein si ella. Che nus vein suenter flot metter vi cheu alla maschina ei. Cheu schein ir tras la pasta. Cheu si cheu il cunti, taglia els. Vegn lu da cheu giu, cheu rolli si el, e lu vegnan i aschia. Lascha sigr prender o in per cornets. Ja, aber ti metlein quasi in grad sco bu propi ina mesina. Genau, uss il davos stuein nus aunc far. Ok. E zwar stuein nus adina prender e metter si els aschia. Che ti has cheu bi, has mai la fuorma dad in cornet. Stos ti aunc far. Il davos pass stuein adina aunc far meun. Ja. Metti ina ga si els emprema, lu fetg jeu ina mesina. E quels che nus bugni schi bi culla maschina, figein nus einfach mettin si on sez. Ah. Letzt stos einfach tres sisum il pez. Ja. Allura stos pleun zugliar si. Adina mirar il che pez. Il meglier. De, il meglier tins il pez. Hey, gnanc schi mal. Super. Bunamain sco la maschina. Das grad entscheiver enda me unter nus. Ah, con la maschina va schon in tec pli spert. Ei va pli spert. Je, sche nus vein lu da Nadal da niev da far cun Milli. Melli sta ti. Milli Cornetschlin, je. Lu es leider che ti has la maschina, stos bu far tu da maun. Je. Ich weiß lang kurz auter. Tschugalata. Je, nus vessen un pa per cun en tschugalata. Bugen. Ja? Come funktioniert Tu sas er puspei prender in, tocca nies tigliau dalla maschina. Je. Prends la tschugalata. Tu sas metter en las varts in e quei einfach per che la tschugalata va suenter buc. Allura sas far sco quella avon, trer puspei et zugliar si. Oh. Mas la tschugalata Poi schin che ti sas lu prender den solver per tei sez. Aber vender, na, lez plitost bu. Genau. Buc perfect. Ja. Madleina, tgei ei propi il pli important vid d'in stortin che ei propi buns? La pigiada. La pigiada? La pigiada, ge. E che ti fas bugen mei. Fa cun carezia. Genau. Ja, quei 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 gustas schon. Ti fas in sche Sco bugen. quel che quel vai oz buc fatg cun schi bia carezia. So, oz vein che empleniu in plech. Nus mettins quei el gerschel anc per san en ruassaus in'ura. Ja. I sintic e lu mettins lu suenter el fuorn ei. Meinsa mara, nu che nus mettin en quels. Genau. Ed uss aschen quasi far in tic pausa di si. Per cha pan o appunto eir stortins dvaintan bel gronds, ma impustüt eir bel lomins, dovra alvamaint. Alvamaint es ün bulai, schabain eir be ün pitschnin, ad ögl nu's al vezza. L'alvamaint vegn masdà aint la pasta da stortins. Schi'd es lura bel chod e schi's dà avuonda zücher al alvamaint, lura cumainza la party. La pups-party. Las cellas d'alvamaint mangian nempe al zücher e han lura da far tofs. Quists tofs, o per dir precis quist gas, las nomna dioxid carbonic. Ün gas sainza odur, per furtüna. Cunquai cha'l gas nu riva simplamaing da mütschir our da la pasta, dvainta el stortin adüna pü grond e tschüffa üna pruna bolginas. El va sü. Uschè dvainta el stortin bel lamin aint amez e croccant ora d'intuorn. E tot quai grazia als pups del bulai dal Vamai. Quels che er nus schon en el Gerschrank, den mm -hmm. tic. Ja vezas ti flott la differenza da quels che nus vein schau ir tras avon. Ah, quels sind schon ja, pli gronds. Genau, dal furn van lu aunc ina sintic. Mo avon dat ei aunc ina pintga duscha cun niev, per ch'ils stortins terligen lu bi. A hop viaden el caul. 15 minutas drovani el furnel. Allau roteschani e vegnan ascheia da tuttas varts brins. Ne, quei era schon. Mo spitgiar. Guarda, nus ei schi lunsch. Stortins. Gleiti. Ah, das sind dins els. Che serrà? Che sanza puspè serrà, già. So. A cheu fussen nus ils gipfels. Allora hast du grad mehr ein? Ah, uh, ah, uh, ah, ah. Figesse un bu per den u caul so seun. Tic pazienza sto so un bi. Ok. E quels Schokogipfels, quei quels che ti has fatg avon. Ne. Els ein fetg bials. La cioccolata è stada ena. Super. Was vesins che els gipfels, quels ein ni fetg bials ein. Fredda è buontà. Adesso eisi mon da metter els al canaster per che sappien lu ir frestgs ella stizun. Okay, super. Lu mein si en stizun cun quei. Bien. Ed ussa mettins nos cornets en stizun per vender. Super. Adesso ei tiu stortin pronts aunavon che tiu sveirina scalinau. A nus essen sclariu la domanda. Co fain zatgi stortins? Far stortins ei bia lavur. Mo tgei cletg dat ei agid da maschinas. Per che vegnien propi buns e frestgs eisi da lavar baul. Ei drova ina purziun pigiada, in tec pazienzia ed in sto far els cun carezia. Sche prender in? Gie, naturalmein, prend. Sche lu, viva, Viva. e buon appetit. Tschüss. Ed en cas sche tiu paun ni tiu stortin ni vegnius dirs ni scets, lu sa semblan sprizzar si aua sin el ed aunc metter en furnel. Ni gelai en el aschi ditg sco la eun frestgs.